pin smart phiệp, bảo chăm nơi bề địa chiến trận Campuchia chi tiết group nâng chi tiết rộp án, sông group lục phạc inh cúc, bảo thiên địa chiến than chế, sông group ai đom khai người ạ, bảo thiên EOC sắc xa xa chi chọn khu nơi riêng bên phía Campuchia, sông group ai đom đất sự phi cha, việc khmer nâng bộ ôn sát chẳng o đại miền vọt miền nia bề này ngày nay trong miền sẽ cái đại rộng phơ ri ri ở Obama đại bàn châu ruộm nước nông châu ruộm sản trạc thà bị thị ba sản sát an trạc chiết và chạm chạm lược thị đọc đồng bay sẽ đây ông pi cầm nứt đuổi bắt đam sa mạc kỳ phiệp Korea Asian những ca đa lang vinh để ca top job rót sẽ được cách nâng sân cúm đại rịp trọng lãng tốt đòi nơi xa mà hóa xóp ở kia khám rạ bí tu nơi rịp nơi phía Campuchia nếp bê này. Chỉ mỗi khi này đại khi mà xôm xâm đây là cao cao xa vị đồng lại của chúng phụ một trạm đồ xã chú rêu à dì nơi rịp nơi phía Campuchia đại bàn rịp trọng sân sát ổn trả chiết và trăm chân năm đòi miễn ảnh tử này nâng ảnh thạp và dõi như lãng xa phê đại phụ mà xa nơi dô bái nơi khu nông đóng bọn có đôi bí phục lô còn phụng miễn ca vi vọt của ai cọt xâm quả. Tuần tâm đường này khi mà xôm Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ในตำแหน่งตำรวจเวียงอาเซียนหนึ่งสาธารณรัฐกุเรย์ชีพิเศษปุ๊บบานปรุบลางขนมกะละทิสะดอกซ้อมซอบอมพอดคณะได้ตำแหน่งตำรวจอาเซียนหนึ่งสาธารณรัฐกุเรย์มีนกาชินลางชีหลบดับรอโฮดดอลเปลนี่บานคลายตื้อชีตำแหน่งตำรวจชีไดกูดอกยุทธศาสดอกรังมอมมวยเวียงสาธารณรัฐกุเรย์หนึ่งอาเซียนหนึ่งอาเซียนปัจจุบันกิจกรมเปลี่ยนปีนิจกรรมกุเรย์อาเซียนขวัตตาแต่บ้านบังการกรมรัฐปีนิจกรรมหนึ่งการวินิยุกปีแตงพิกีแตงปีปอบไอจะตามต้นหนึ่งในระบบอาเซียนปีนิจกรรมเราวิ่งเทพิกีอาเซียนหนึ่งกุเรย์เชียนดอประมาณมวยร้อยห้าสับประมวยเบี้ยปรามปอนเลียนดอลลาร์ขนงชนำปีปอนดอประมวลสมาหนึ่งปรามเบี้ยประมวยพิร้อยในปีนิจกรรมสรบระบบอาเซียนต้นต้นนี้ลมโฮในการวินิยุกตัวปีบอร์เต FDI กุเรย์ขังตะบงมีจำนวนปีเบี้ยประมวยป้อนเลียนดอลลาร์สหรัฐอเมริกาสมาหนึ่งมวยเบี้ยประมวยเพียร้อยใน FDI จากอ้อหนึ่งขนมอาเซียนปัตนากุเรย์กู้เชี่ยได้กู้พินิจกรรมดอทมดอทมตีปรำระบบอาเซียนเชี่ยประพบต้นวินิยกตัวปีบอร์เตระบบอาเซียนระบบอาเซียนแตงมูลแต่นู่นแต่บางคือเมื่อเคยถ่าคือจีเตตเพียบไม่มุ่ยเตี้ยในปาร์บอตในกาประคุปเจงในผู้มาสร้างนโยบายขนมดอมบอลบัดในขนมดอมบอลอาเซียนเมียนมาฮาอำนาจนึงเมียนมาฮาอำนาจนึงมาฮาอำนาจกัดดาลยังบางดังหายถ่ามาฮาอำนาจเมียนปรำคมถมไอเมียนมาฮาอำนาจใบเตี้ยแต่จีมาฮาอำนาจเศรษฐกิจเมียนออสเตรเลียเมียนเกาหลีขังจึงไอก็ดูจีการริจมรานระบบอันเดียก็แต่งมนุษย์แต่งเศรษฐกิจก็มีตุ่มพมวยอย่างอาจจะได้โดยใช้ยิงโยลขึ้นท่าคลาสิหนึ่งคลายติเชียอุติฮอมมวยดอกสำคัญขนมกาสมรอบสมรู้หนึ่งจอลนากรการที่จำรานตุ่มเนตตุ่มนองระเบียงอาเซียนหนึ่งซาเทนาโกเรเอาการแต่จุดสนับดับใบเอาอัติปอลโกเรบานจะหรือการแต่รังมอมหนึ่งขนมดอมบอลอาเซียนหนึ่งในขนมเปลือยปัจจุบันหนึ่งเตยไทยอนาคตจีพีเซการริบจอมสันสัตอันตราชีดในปีนี้การดอกออกกาสำหรับการศึกษาสายเชี่ยวหนึ่งเนี่ยสายเชี่ยวสาธารณรัฐเกาหลีบานช่วยพิพิธศาสตร์หนึ่งร่วมจำในโครงการเลือกกลุ่มผู้ในการสวายโยกขึ้นตัวเป็นจมอกตามระยะการกันโยกขึ้นต่อตรำตรึงขึ้นตัวเป็นตัวมอกเราเวียงกาปุ่งริปุ่งรังจมนองมัดตะเพียบหนึ่งกัจฉาประบาดกาอยู่อ่องไว้เราเวียงอาเซียนหนึ่งสาธารณรัฐเกาหลีดังไปร่วมจำในโครงการคัดคอมพรังไพรระบบรัฐบาลแต่ยังสองครั้งโครงการปุ่งรังปุ่งริกัจฉาประบาดกาเลือกวิสัยนโยบายเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมอาการแต่สนับสนาวนั่งตุ่มเนี่ยตุ่มน้องเชี่ยประเพณีระบบอาเซียนนั่งกุเรอาการแต่มีเพียบเรื่องหมอนย่อมย่อเคยถ่า
chúng tôi khuyên tha son sắt an trạch chiết địa bì ní bất chỉ miền sạt sầm khán nâng miền lệ cana bị chia xa đại phong văn trang ở phía sàn phía chợ sát đáy kết xa nội phía bờ bắc của tây korea nị dây đòi lại tầm nẹt tầm nong rồi miền campuchia nâng sát thiên nào korea dừng khuyên tha con long mốc sầm đáy ác kẹt sơn áp đây để châu hồn sáng tây tạ nị dụ rạm tây nị bảy đi chia nhà chạ campuchia nâng bản to mốc sầm đáy mùa bò bò thập đây hồn mà nát nị dụ rạm tây nị bảy đi chia nhà chạ campuchia nị phía bắc bắc nơi trong nick trong trang cung mình chạm bằng tách đại miền tụng đặc tụng nông là o rồi viên cổ rê khang trương nâng cổ rê chung mùi sầm mai xa thiên nào rót và chia miền đất Campuchia phần tay cao mốc sầm đại nhị dụ rót mình tây hôn sai đi ban cho hạt thể lệ khà nơi phía đại chia sẻ hạt nhị dụ rót mình tây hơi ban chấp đây chung mùi cổ rê khang thấp bông dạng rừng mòm chung nông tụng đặc nông ca tu đại chia pro vót thì xa đại dương mình ai bằng tách bàn cứ được chạm mùi bom bằng bộ rồi cài sập bằng bờ ní chia bót phía sau mùi đại sống đây tay tay dốc chất tụ đại tụng nhạc tụng nông rồi viên cô rê khẳng bông đòi miên phiếp rừng mòm tàng nữ dụ bài tàng xê tư cách tàng vạp thò đại dương ở khơi tha tụng nông mất phiếp ni việc khai tư chia ca tẹ tôm rồi hốt đọc bì bạch cho bọn ni bà khứ miên sống đây nữ dụ rộng tay nữ bì nút dương bà hai chia miên ca lộn bạc nữ không ca tụng nông tẹ tôm rồi viên cô rê khẳng bông nâng nâng bà đi chia chạc Campuchia nhi còn tài chi làm lực được không bảo đảm không cách bị phía xa được không sủng công và bảo thoa rồi bảo bảo tiền tiền phí chỉ bị xe và bảo thoa cô rê bán hạ đôi chỉ bán chạy châu chưa đây được không sủng công cam chỉ chỉ bị xe sờ toab du bị chôn tài tài sờ xa khnhi ở viên sờ xa khnhi từ bên từ mốc du bị chôn châu chất cái hai thà sắp đáp tua khép họp và nó bỏ khép họp bỏ dù bị chôn nó cứ dù bị chôn cam chia bình chất hai nước phương sầm đáy ở đôi từ hàng dù bị chôn nó bỏ cổ rễ đại pra pra xong phải ra electronic nó bỏ cổ rễ đôi chia sam cổ rễ có đôi chia cương chạm đôi chia sầm giống cương sầm án rưu rốt dốn hi dân đáy chỉ đám đại Protect Campuchia công phong tại Prapra nơi tam plu có đôi nơi không pro pro càng nghe mùi muối cứ miền hải dương khơi nhảy miền tiếng iPad tiếng tour sap tiếng tour tour tiếng on đấy cứ chia bớt tập hợp một pi Protect Korea đại chặt chơi chung được không có ai bé đâu được bao nhiêu bị chôn có đôi chia và chỉ chôn Campuchia dương ai như vậy bàn tha nơi pi đại cái khất tha Samsung rồi có hi dân đại cái tài tha from Korea kể ở bản cái cái năng gì cái sầm rò thì gì ông pi cương sầm àng kỳ nực hình đào cổ rễ ni hai đại chia cả chạ rứ châu giang chưa rơi nơi tầm nhẹ tầm đông Campuchia cổ rễ ở cạn tại miền phía bờ mòm rồ viên bờ chi chôn nâng bờ chi chôn rồ viên nhẹ nội dụ bài nâng nhẹ nội dụ bài rồ viên bờ chạy vị chia nâng bờ chạy bờ chạy vị chia chỉ ca bất na buôn chạy sôn cứ chỉ ca rụng phớp rồi bỏ bị phục lộc bàn tay sầm nhẹ nhau mình men rụng phớp thế nhẹ căn tại khăng nè ở bàn cất ông pi say đại chỉ Paul vị ba nơi không bạn đi bắt nơi cái hai thà bạn đi thàn nè ai vừa ấy bàn bàn tay nè ở bàn cái prai ông pi bạn thàn bàn tê đôi khiêm tay tay này gì thà tam cho bắp thì bay nuôi tròn nè miên ông pơ từ lơ kê miên ông pơ mà lơ nè vịnh nè miên ông pơ từ lơ phan đây đừng vừa tọp nè vịnh bảo sân chỉ nè mình bàn cất ông pi bàn hà ní dương nâng tổ tua ai lơ ní tổ tua pram tim mùi cứ bấm rai bấm rùa cả sự thiện, xôm o côn đại việc khâm ơn có đôi chia pratipu mau pi kere nơi tinu đọ đọ bấm bay đọ mà phay mà đọ tinu bốc mà phay ong sa miền ca lủng bạc miền ca lủng bạc nông ca tổ tuôn này cả sự thiện tì pì sẽ đại chia ca bấm rai bấm rùa đại dương mình ai các bạn cứ run chui phan đầy cho chu ní cứ chia khâm miên về chia sa na bàn túc bàn là sang ca thì còn tại bàn đăng môn tại mình ai túc bàn thì tí bay dựng đăng hai tha chủng người địa bàn đỏ sáng khô khơi sôm bay tại ảm rách chia và tên mà hàm này và sôm bay tại chân mà hàm này có mình ai túc covid đó bốn bán đài căn tại kháng ngọp căn tại tràn và anh đang dự khơi từ tập hiệp nhẹ đại kháng nắng cứ ảm rách nhắn ngọp cỏ tràn có nơi ảm rách đá cứ dựng khơi hái chân có đôi kia đá có chụp ốp sạ từ ngọn này ni hai đại chỉ ca top to rồi bọc phèn đầy trong lúc mũi tiết đại dương thời cất tiền ốc này, đại nẹ với chia sát tới phía chà ná, hỏi tới tay tròn chằm, thả, phèn đây ní tốt nà, dương thời ca, chui khí nê tù vinh tù mọc, xông xông cao xa xa bà tê cổ rê, bà tê cổ rê miễn tí đấy tốt trên Campuchia, miễn bà chí chôn tràn trên Campuchia, bần tay kỳ rẽ xa bán nơi bạc thì thát đó là ổ, đại dương thời ban tờ riêng sốt ông phí kỳ, xông tới đó bà tê cổ rê, đàm chơ có nơi, phnum có nơi,
năng hai đại dương thời riêng sốt ông pi kê nơi riêng sốt ông pi kê hai chuyên nơi đồng bón đại chung minh quát tự đạo sầm mọt vận tài kê đại xa ban nơi bạn than đỏ lò ni đại dương thời ban riêng sốt hai nước thời tròn trăm hai nước đất dốc ở vây đại mây rộ bọc kê mọc an ở vọt nơi ASEAN có đôi cam chỉ của những đăng hai tha và tê ASEAN phía tràn tới ban cái hai tha prapra thoa mà chiết khăng mệt tèn vận tài vì tới tay vận tê mà ham nách để tới cất vì xe bởi thế chân, ảm rách, đại bóng bốn bạc giá cả chân trên kia. Nếu biết đại vì chưa xác căn tế đi chồng ràng, ưu xác cam căn tế đi chồng ràng, cứ cả bóng plan, nơi bạc thang thẳng lớn, cứ chỉ cả cụ thân nạc, rồi bỏ xung cung, nếu biết bạc cho bón, nâng tới ngày ảnh ảnh ảnh. Đối chứ này, bởi tìm hàm này, nâng trời bà thạc vì cả ở bàn chân, xâm rạp chui bởi tế kỳ kỳ đó, bây cầm ai bóng plan, thòm một chiến, đó bây cầm ai bóng plan, thòm một chiến. Chúng nói chẳng ổn đi, nhóm bàn khơi, chỉ lạc nạc bị xe. Vậy thì bắt bao chìa của đây chìa bởi thế tôi hôm qua ta đòi xa mất những khơi tháp. Ây đại khăn cư mình chung nói bốn, tìm mùi cư xe tư cách. Rồi bỏ kể đây mình phép rừng ngóm, tìm bì bỏ bọn và chạy vị chìa của đây. Mình ca đi chung ràng từ mốc tỷ bấy, xa lập bạc được dựng bàn ở dây thắng kịp hóp. Hồi tìm bốn cư bỏ chạy vị chìa nâng cài xâm phóa, cư rương, kì hai thác cư rương xâm áng. Cư bàn giang là ơ, nơi tí ní cư ទីប្រឹក្សារបស់ខ្ញុំកាងកុងហ៊ីក៏គាត់មានជំនាញខាងហ្នឹងហើយធ្វើឲ្យមានការរីកចម្រើនទៅលើកិច្ចការទាំងអស់នេះហើយជាការល្អណាស់ហើយប្រជាជនកម្ពុជាតែងតែជំនឿទុកចិត្តក្នុងការរក្សាសម្ផស្សនៅក្នុងផលិតផលរបស់កូរ៉េនេះទៀតផងម្យ៉ាងវិញទៀតនៅក្នុងទស្សនភាពនយោបាយការបរទេសកូរ៉េតែងមានការប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់និងប្រើប្រាស់ភាពទន់ភ្លន់ ជាមួយដៃគូដោយប្រកាន់ខ្ជាប់នៅគោលការណ៍មិនឈិតឆេះជួយកិច្ចការទីក្នុងរវាងប្រទេសជិតខាងនិងជាប្រទេសជាដៃគូប៉ុន្តែផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការវិនិយោគពាណិជ្ជកម្មការនេះហើយដែលធ្វើឲ្យកូរ៉េស្ថិតនៅក្នុងរូបភាពវិជ្ជមានជាក់ស្ដែងកម្រិតរួចផ្ដើមសាមគ្គីភាពរវាងកូរ៉េខាស៊ីដែលជាប្រធានបទយូសុនយុកបានដាក់ចេញនៅឆ្នាំ2027ក្នុងកិច្ចប្រជុំ កម្ពុជាអាស៊ាននៅរាជធានីភ្នំពេញគឺជាសក្ខីភាពមួយយ៉ាងច្បាស់ដែលឲ្យនយោបាយការបរទេសនិងភាពទន់ភ្លន់របស់កូរ៉េចំពោះអាស៊ាននិយាយជារួមបណ្ដាប្រទេសជាដៃគូនិងនិយាយដោយឡែកជាមួយកម្ពុជាក៏មានភាពរឹងមាំដែរពិតណាស់ពិតមែនហើយអាស៊ានត្រូវបានគេមើលឃើញថាជាតំបន់មួយដ៏មានសក្ដានុពលយ៉ាងសំខាន់ហើយតំបន់នេះបានហាក់កាន់តែរងនឹងការ ប្រគួតប្រជែងអធិបតេយ្យរវាងមហាអំណាចធំៗនៅក្នុងពិភពលោកប្រចាំជាប្រចាំអំពីអតីតកាលក៏ដូចអនាគតកាលត្រង់នេះហើយខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បន្តិចថាកូរ៉េក៏ធ្លាប់មានបទពិសោធន៍คล้ายជាតាបិយារបស់មហាអំណាចហើយពេលបច្ចុប្បន្ននេះក៏ជាតាបិយារបស់មហាអំណាចហើយកម្ពុជាក៏ធ្លាប់ជាតាបិយារបស់មហាអំណាចដែរឧទាហរណ៍នៅឆ្នាំ1965ពេលនោះការរត់ប្រណាំងរវាងពួកប្រចាំប្រទេសនិងពួក គេហៅថាពួកឆ្វេងនិយមនិងពួកស្ដាំនិយមការរត់ប្រណាំងនេះហើយដែលកម្ពុជាបានคล้ายๆជាតាបិយាហើយកម្ពុជាបានបន្សល់នៅមរតកតែមួយគត់គឺស្រុកទឹកភ្នែកបែកបាក់គ្រួសាររបស់ហូឈាមនេះដោយសារតែអីហើយកូរ៉េនៅឆ្នាំ1953ហើយ50ក៏មានជំនួសរវាងកូរ៉េខាងជើងនិងកូរ៉េខាងត្បូងក្រោមការជួយឧបត្ថម្ភរបស់ដៃគូម្នាក់មហាអំណាចហើយកូរ៉េបានផ្សារបានបញ្ចប់សង្គ្រាមនៅឆ្នាំ1953នេះក៏ជាប្រវត្តិសាស្ត្រមួយដែលយើងត្រូ
không sọc cái hạt thật sừng kim xì vớt đôi khi nữa hơi mà hai âm lại nơi bị cào chỉ ta bây giờ tay nơi không bắt cho bón đi có đôi khi nữa tiệt bắt cho bón đi dương khơi từ ngọc nữa bánh hà Ukraine bánh hà mà trong bộ bìa bánh hà Korea sất sang tay chia cá to tăng nâng cá to thay robot mà hai âm lại Campuchia đôi khi nữa mấy bạn đôi khi nữa về đại Campuchia quamtro tam chấp bắp an trạch chiết nơi ông ca sạp chiết bò chân out pro chang nơi ca chuyên biên ở Ukraine kháng phải chấm bớt đi bắc nơi xóa công Campuchia nơi về đại Campuchia nghĩa tro chân mình tách cái mưa Campuchia hạ đôi chia thay riêng chia cần lấy con to pro bò chân từ mình cá pi dương miền nam nó cứ mưa khơi chơi khơi chơi chiếm ai lấy đi nơi về đại Korea còn phong tại miền bắc hải Korea kháng chương một xã à vượt trong thịt à vượt trong thịt đám bay ấy bình nhẹ ao cái này không thua bông dốt lưới cho hai cháu chùm mũi àm rết đám bay ao bật tiếc kháng đấy cái thằng tay cùng nứt đám bay cùng ao sầm lăng từ mưa kháng ở cái này kháng bị hơi mà chấm bò pia có đôi khi đây trong khơi chúng nó đi có
phong chỉ lẽ khả năng mới bị xe đại tài ca tròn chạm mà chấm bầu bia dương đăng cho bạn nè thả rương vì ca dù hỏi bần tay nè nà nè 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 chuyên biên thì hai ta ca chuyên biên ra bỏ xí từ căn cứ Ukraine hạ đôi chân miền phía tuân phun một tịch lấy miền này dốc chất tốc đạn kể dốc chất tốc đạn tại pi cứ cổ rây hàng thứ bốn nâng cổ rây hàng chương để xạ vũ khí nuclear hai đường so với dốc ở biên đại cứu ra bỏ cổ rây hàng thứ bốn hai mũi tiết đại chia bành hà sầm khán cứ ở biên ở đây Israel đại bàn thua sân kriem giang khói xa bom phật đại Campuchia cầm bông tại tròn cát hai bàn chúp nâng hai ca tiền oni miễn ở vậy đại Campuchia mình ai chọn chạm bàn tay bị pro Campuchia chia bờ tây muối sau sông rèn hai chia bờ tây muối khai chia chia tap bây giờ là bom hạ âm này đôi ní trong quan tài bóng vai cách ca chẳng ní đầm bay ở khơi nhằm bị nhiều bài là bom hạ âm này hai dương đường khai chia chia ốp co là bom hạ âm này tại bên nào bài dương còn lấy từ mờ trong mùa tiệt không niêm nhẹ sặc sà sài chiếu vinh dương tụ bay chỉ dương bằng cả tấm nhẹ tấm nông chỉ dụ chín năm có bật men tại à diên mình toàn miên phiếp rồng mòm nơi lại tỷ đại miên cả ta trầm pi lại ních trong trong bị chạ tha hạt ấy à diên dương mình phiếp rồng mòm đôi hàng Europe rồi được các hàng NATO để cả máu cứ miên trong nói trầm pi muôi à diên khi miên bong thòng à diên đáp miền bong thông sinh khỉ nè, chúng nói nick để chúng ta đăng tờ ngọc để tha, Asian, miền chân, miền Japan, miền Korea, miền Amrit, miền Australia, miền Angle, ốt chỉ họ, chỉ có chỉ họ đấy, bờ tây Thái, vừa rót bả ha, sam sấp bay đong, tại Amrit đại mưa thế, bắt đại mưa thế, tại Campuchia vừa tại không thế, cái tha Campuchia chưa bờ tây phải trả, lại nick để chúng ta mưa tờ ngọc khỉ nè, chúng ta mưa tờ ngọc nè. Chẳng cứ rộp ấy cái tham mất tập hiệp cái xa học sắp chú nam một hời chẳng cái tài rẽ xa mất tập hiệp rồi bỏ kì ảnh ấy đã dương tài mưa tầng ọc nế chúng nói tìm bì dương khơi như hai tha à diễn miên rụp bây giờ bàn rùm kìa ta à diễn miên rụp bây giờ bàn rùm kìa thế dương đôi chìa bà tế Campuchia chai sọp và ai chai lùi Cô Rê có bán lùi chân có bán lùi Rù Si có bán lùi Amrit có bán phần tay lùi Amrit đa tui đi chì thông đa tui chì thông tới đó sọc hôm nay dân tới đó lại ná có cái chai đô la đó có cái chai đô la hơi prapia đô la tha mà riêng pi riêng bằng là hôm nay ở miền riêng pi riêng miền pi mà rối tới pram rồi bằng là dây pi riêng pi riêng bằng mình chưa sạc mà ta chẳng dừng hơi tha rút bây giờ bán cứ mình miên rùm kia tế mình miên rùm kia này hơi đại dương mình ách rẽ xa bán nơi cầm lăng sẽ tất cách chúng ta túc rưu có chúng ta trô trông nơi không đồng bọn à diễn tí bây à diễn miên rộng bóp nơi dô bài sinh kia chỉ cá phật na à diễn đắp robot được vô bãi miền đảo buồn ti muôi ai cả bạn miền Việt Nam miền Lai ti pi robot được vô bãi rít chia được vô à say rót thòm một nồi miền Thái miền Khmer ti bay robot được vô bãi bãi bờ thiên nhiên thập đây nhiều miền Philippines miền Indonesia hai ti buồn cứ robot đại ca cứ những đàn hái nữ phải chỉ những phải là bờ thế tôi chỉ kể cứ prui này ẩm nay bờ thiên này thập đây ẩm nay rót sập hiêu thật là lư đây sập đây chẳng ở nên hai thà ẩm nay đại ca hai mũi tiết cứ ẩm nay còn tòa phum mía đôi chân này à diên miên say rùm tê miên tệ bị rùm tê đại rùm tại rùm mình miên tê chấm nói mũi tiết cứ chấm nói tị buồn còn lo mộc này những hơi thà à diên miền cầm liệt ở riêng nhà cò nâng nhà miền này bờ tề ô thì họ bờ tề đại cò miền Campuchia miền Lai miền Phú Mía phần tài viên bị đá miền Việt Nam tại là Việt Nam bản trong phát ông bị phê cây cò hỏi phê cây cò hỏi ti pram ASEAN khi miền còn toa buồn ắt miền còn toa buồn tề hay ASEAN còn khi miền vót thì miền còn toa bờ tề nơi lứa thom nó như ASEAN vậy chẳng thà khi miền còn toa bờ tề nơi không bờ tề bắc luôn này phần tài Philippines nơi nâng miền Việt hơn Philippines sông phèo phong ta Philippines miền con top Amrit nơi lứa tập đây là bao Philippines nhưng chẳng ta thua một nơi là bao ASEAN tới chỉ dạng nào anh đánh không qua là thì họ đấy qua thì họ qua thì họ đã bây giờ bàn dồn vì qua cả nó mới tới những cái cá bớt đã bây giờ nhẹ sắc xa sao chiều dồn ông pin hà tiền ở nừng chúng nói mũi tiết cứ chúng nói thì cũng muốn ASEAN chia bờ tây cạn xì cam tại bờ cua bờ chênh tại cái này vì chưa rước chấm lấy nè bờ tây cam bờ tây ASEAN vì say cạn xì cam khăng
phân tay ASEAN miền rùm thế vì khóc được ế bạch cái miền và cái lũ mà bà rái bà má cái tay bằng phân tay dưng luôn khi nha tôi vinh tâm bao bà cút bà chênh tại khi nha anh ớt miền bà thà sơ mà tao mà màn ổng co mà tao mà màn áo bà thế đại bà lất ổng co nó ở miền rùm khi nha tay dưng miền rùm khi nha ớt miền rùm khi nha tiệt ớt miền rùm khi nha tiệt nâng chấm nói tì bà mùi chấm nói tì bà mùi chấm nói trong cáo robot vô bài cả bà tế xanh khi nha đại dưng khơi hai thà miền cái hai thà hạ đôi chia cái hai thà chấm rọc bò chấm rọc bò chân dương miền bọt bọt bài được nè phát bài giáo được nè ưu tiêu hoa Việt Nam Việt Nam có mà ní bằng tay chạp àm rình Việt Nam có mà ní bằng tay tay chạp cho mùi rù xì ưu tiêu hoa bằng tay hai đây chẳng hỏi cái hai bà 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 chấm rọc bò ở Campuchia có đôi kia Campuchia có chè phiếp này bà đất phiếp vây phát này nè anh chạp àm rình bán Campuchia có chạp àm rình bán chạp cho bọn bán chạp của đây bán có chạp chân bán này ní cứ chỉ cả phát bài giáo nên như bài cả bọn tế chẳng hỏi này cứ bằng hai ông phí tất tập hiếp nây nội dung bài cao tế là bỏ ả diễn đảm bây ảo đáy cú là bỏ dương nâng việc phân chẳng hỏi dốt đăng ông phí cách ca chẳng hỏi này hai cửa ca vì phía xa khả niệm đóm lúc chúng tiêu ảo lúc lúc đất như kể từ dô chiết đăng ảnh trả chiết nâng việc phân chẳng hỏi chi tì cổ rụp nâng chi tì rộp ảnh đôi ảo vậy để chăm bán lượng lãng hàng lượng này tách ưu trần việc ca bằng hành luôn robot cổ rễ cứ ai phải chôm chỉ đại cú cha cha robot ASEAN đại miến đôi chỉ chân xa rót Amrit chụp phun chỉ làm cái hai nhóm ai ASEAN bằng cái nội dung là cái tham mây bằng thay một pì lứa một mình sắp đặt tụt tul nâng cao vì vật ắt chụp cho nội phun sa nội dung bài không đập bắn nâng pì phục lục đối với cái rip chấm sơn sắt robot dương nhiệt pì ní bớt chỉ miến bắt cho bắn là phía nâng bớt miến cá chấm bánh nắc nông ca chấm rồi nâng nhẹ sai chỉ riêng nhẹ nội dung bài nâng nè rip chấm ăn vật cô nội dung bài chỉ bụi khnề tu ăn đại bẹp bòn đỏ tay tiệt có đôi chia prachi chun ASEAN nâng sa thiên nga kore mộc cho chơi đảm bay phác đô tu sanh khnề sầm ra prajao tự đo manu si chiết ra bao dương đòi bớt đòi pinet khơi san sát an tra chiết miến sát sâm khăn không các yun ca pung rich pung rừng chum nong tum nẹt nong ro viêng ASEAN nâng sa thiên nga kore nâng ca bòn to bằng can cả xoay yul ông pi khnề tự bình tự mộc ở can tại chỗ ba sầm ra prachi chun nay prachi nay prate dương tiền pi nhôm sanh sâm ơi nẹt ở vị trí than sạch sạch cháy chui cao ở bờ thom đường quan tro từ ông sài hà sài bản to từ tiết hơi xôm ở việc khâm minh chẳng chủ chơi với nhảy đảm bay rock thiết châu từ căn rót tháp bị bao dừng riêng riêng cuốn hơi đảm bay chụp hoa bay giáo sông công nâng bị phục lục chẳng mù dừng đi đại chỉ thay bằng tiết trong xôm cao sạch sạch chụp ca cắt khom bằng phái rồi bọc cả cam cá rìu trăm sơn sắt nằm chạm một đôi sạch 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 chiếu này rìu đất phía Campuchia nâng sa ban pẹp pòn để ban phước sầm lại nữa là tập hoa cua chỉ ti mô tận nia ngày nỉ chỉ tìm một chóp xôm chun po sản xuất an trạ chiết tổ tu ban chốt chơi để cách bị phía xa tiếng bay vào thiên là bọn xôm chun po ở miền sóc ở phía nam nhiều nhóm nâng cái đây sờ lạnh nhóm xôm praka bằng sản xuất an trạ chiết trăm năm lược tị đọc rằng bay đây ông pi cầm nốt đuôi đam xa mà kỳ phía kore ASEAN nâng ca sda lang vinh nâng ca top chóp xây từ cách sân cung chập pi pi đi to tới xôm o